Shabam, ngumbulaliwe. Shabam, igama lakho ngumbulaliwe. Oh, Shabam, ngumbulaliwe. Shabam, ngumbulaliwe. Shabam, igama lakho ngumbulaliwe. Oh, Shabam. La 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 la. Kolma ba? Harum dana. Fanya me. Yawe yawe. Sino? Sino? Iza, hamba phezu isihlalo. Isihlalo phako sitsha. Yo, ukline because ndifuna uzibona apha phantsi andiva. Okay. Uzoza ngeyiphi imoto? Ngebheki ndawini. Yho, masitsho sihamba sihamba. Ibheki mama. Bona le iyangena apha kuloo black hole. Yo, yeah. Masihamba. Mala ntombi wam. Mala mnumzana. Ntombi wam lona ngunkosikazi wam, lona nguntombi yam uZani. Ntombi wam bendicela ubuza uba ikhona itafile yabantu abathathu. Ewe mnumzana seyilungisiwe. Esi sitolo sizazivula. Eyi. La mazipho akho ayandidika kwenza ungakwazi ukuvula nesi situlo. Hayi athani nithetha. I'm friends. Hatsho. Nawe lapha kanti Asemhlisana. ndibutepo. Yo, anjayibona. Amen. Utshoni betha nikhuphe utata nikhuphe ngemali yakhe. Yo, hayi niphila kutep. Hayi wena ubutepo. Hayi nje ndihleli just chilling bo. Just ngejuice. Oh, hayi ke tsho. Okay, bye bye. Bye bye. Bye bye son. Sharp dog. Waiter. Umphathele i-stiff pap. Sipa. Umfazi. Ndifuna isushi. Sushi. Intombi. Ndifuna i-steak tartar. Ihathatha. Hayi, tata notata tartar. I-steak tartar, tata. Ronda ke ntombi.
zinayo zokho. Hey, balumbi, friend enough. Hey, bam. Cheers up. Shh. Achashol. Hey, I want to clean it, Papa Cat. Clean. I want to clean like a fan. Awa. I will just look at the bachelor sugar, error student. But that yo, Mama, yo, I mean, Utata, or the Steve Pap, my science. Steve Pap, in Zagashi. Steve Pap. Utata, your mama, order is sushi, my son. Sushi, and sushi. Another order is steak tartare, steak tartare, steak tartare. One again. Tam ni mali so wena kusifanisana njengani mama wenza kana ngotata Oh, tata ke. Wani mitsawanishia sana yinja utatalu. Yinja sana. yo masana msithenga phakathi ba uqinile phofu I want to clean like a fan. Hello, Sinachama. How are you doing? I'm coping and you. I'm okay. Can't complain. You've just been scarce. I'm just checking up on you. Oh, at least there's someone who cares. What do you mean by that? I mean, lately I've been lonely and nobody have been caring about my feelings. As always. Just can't take it anymore. I'm tired. Shh. Oh no, friend. Don't cry. It's gonna be okay. Okay? What will be okay? Couldn't even tell but it will be okay, but it doesn't get any okay but worse. Don't cry. It will be okay, my friend. What did I do to deserve this life? You didn't do anything. Oh no, friend. Don't cry. My father didn't leave my mom while she was pregnant. My life could have been better. It's all his fault. Wow, how could they be so cruel? But remember, I'll be your support all the time. Okay? I wish I could just go away from this place or run away. You can also go to the social development and talk to a social worker. They will help you. What? A social worker? No. What will people say? I don't think it's a good idea. Choma. They will give you a better home and bangakunika abazali abakuthandayo. Kodwa Chomi ndiyamthanda umama. Yena uyakuthanda. Think about it, Chomi. Ndiyahamba ke ngoku. Oh, Shabam. Undiyavuma isikolo sivuliwe. Kwanza udibane nomhlobo wam. Tani ungandivusanga nje wena Sino. Tani nahlambu uzipolishe. Andizokwazi zami ndizofika late. Awundivanga naSino. Ndaku. Kwenze ngantoni apha nina amantombazana? Sethini nombo sakho uzani? Hayi ina mntanami. Andisitwenty rand. Uzonwabisa esikolweni. Smile.
ndabuza kuye ukuthi ngingakhange yandivusa sana ndathi kuye makaphoshe ihlangu for lento engakhange kanye yandivusa wathi akazokwazi ndathi kuye ndamnxusanxusa wathi uzazivusa ndathi makazipolishe kaloku kutheni wena ungazibukela hayi kutheni ungazipolishelanga nje hayi wethu nanku wethu right ayisesibajongi elaqeqesholo jonga ijonge ngomfane naye kaloku hayi wena sihlakadlaka hayi bojonga hayi unyanisile uzane nojonga laa mntana hayi ongusista wakhe tulo wam ayiwanda mama kuyayazi ngale nto uyenza kuthini ungayazi jonga iyayazi hlala endlini hayi norongo jonga niklinisa umntana onenzele yonke into hayi norongo sheni jonga nikaklinike Hello, girls. I'm so welcome night. You right? I know you're right. Mama, utatubina asisenini e-restaurant. No, I'm just coming home from there. Ayinguye lo. Andiyazi. Ngena! Mom, Njani? sangabe njani sis? Mama, igama lami nguMisa Sokhoyi, social worker. Ufuna ntona? Mama, ndifikelwe nginqabe eziofisini zethu malunga nomntana. Benjani ingxaki? Intaba sina ufuna ukubambisa mama wam. Umtshayeli na? Umsindo sibe nokuthetha kakuhle. Mama, alright? Myeke, ufuna ukuhlukumeza umphefumlo kamama wam. Ayikho loo nto zama. Uligqirha mntana ndini. Ndiyakhohlela ngenxa yakho. Phuma endlini nam. Abantwana yihlabelise wakho. Phumani ekhaya. Phumani. I don't understand this. Bandixhotha njani ekhaya? Sokhathazeka ntombi kuzawulunga. Nini sisi nini? Wonke umuntu oyazi nemeko ndiphila kuyo. Mana sithi kuzolunga but kude kulunge nini? Yabona ke ntombi this time kuzolunga ndiyathembisa. Hello, Chomi. Chomi, ndiraja nwena? Hayi nam ndirayithi Chomi. Yho, Chomi, sikawangqabela kuba uhlala ngesaba. Ndikhona kaloku Chomi nawe uyandibona. Yho, hayi bawunem. Utshumetha ngeweave. eBrazilian. Yandibona mos. Yho, mem, khawutsho imalini ke ngoku? Hayi noba ndinoyibile soze uyi-afford. Yho, mem, ndaphelelwa ngamathe ke ngoku. Yikho ndinishile. Okay, wethu mem. Chomi, before singene emxholweni, akukho juice. Halls. Angikhambe Chomi. Awufuni noba yi-wine, champagne, ufuna naleyo. You are Chomi Halls juice kaloku. Sino? Bathela uChomi juice kwakhona. Khawuleze. Hey, sentsho uba ke uChomi akhawuleze. Akhawuleze kaloku liqeqesho le-Chomi. Khawutsho Chomi. Sister wakho iqaqasholo. iChomi asongusista wam kaloku yona. Asinathathu ufanayo, so akasongusista wam ncam. For sister akasoyithu. Sukuqa. Wethu, sabedinga, jonga abantu uqala, yabo. Izawuguqa xa ndingekhoyo, yabo. Noxa ndikhona. Babajula because Chomi, kwenzeka ntoni ngawe? Chomi ndiyakunqanda. Le uyenzayo irongo Chomi. Oh, Chomi, ngako ndithetha amasayidi ngoku. I-sides. Jani bathetha i-sides. Hey, uthetha isishayisayidi Chomi, awuzibo? Hey, xa bendikunqanda. Chomi, ngako ndiqinidika. Chomi andikudiki. Chomi, Idinga sekhaya. Yima Chomi. Bye-bye. akawambe. Sha ubive ship kwa. Right, noma ndiship ayifuni wena. You ubive ship uzafana neqaqasho lona qala manje. He, ndiqaqasholo. Lilo Yabo, bakati. lo mntana clever kunawe. Clever, brave apha engqondweni. Wena ngqama nayingqiswa. Ndinqadani. Khawambe. Ba. Uqaqasho.
Come in. Mala dog kunjani? Asiyaphila kunganyena kodwa mama. Yo, kubi kum zinhlungu. Nezapilisa unikezana zaphela. Kodwa ndathemba noko zona zamnceda mama. Ungelo hlobo. Okay ke mama, ndavuya ukuva njalo. Mama akacingisisi ngangeniso yami. Eyiphikeleyo. Leyo kuthetha nabantu besupport for abantu abanesifo sephepha. Ndizayiqala ngaphi kele kuxela abantu ngengxaki zam? Mama, ukuthetha ne-support group ayikupapashwa iingxaki zakho. Ibalulekile into yokuba ube naye umuntu onothetha naye, noba yi-church group okanye abantwana bakho. Abantwana bam? Mama, ukuthetha kukuziphilisa. Kubalulekile i-stress ungasigcini. Xa unengxaki ubothetha ngoba i-stress siyancedisana nezigulo. Hayi, ithanda uba nzima ke leyo. Kodwa ndiyavumelana nawe. Kudala ndiyigcinele imfihlo. Ixesha lokuthetha nabantwana bam lifikile. Enkosi igqirha ngeepilisi. Okay ke mama, thetha nabantwana bakho ukwenzele bazokuncedisana nawe. Sino! Balu. Yeka. Banina bam namhlanje ndifuna ndiqale uba ndiyanithanda kwaye ndifuna ndiqalelane kuba ndiyagula. Uyagula. Ndine-cancer. Into? Zama umyeke mama thethe. Sinomntana ndicela uqonda yonke into endiyenze kuyo. Bengayazi uba ndingenwe yintoni. Kulungile mama, ndixolele. Kwasimntana. Bengicela uxolo nasi ngezinto ezimbi engizenze kuwe. Ndiyacela undixolele dadewethu. Ngendiphethe kakuhle ngendlela efanelekileyo kodwa mina khandikwazi uyenza loo nto. Kulungile zama ndikuxolele. Ndiyanithanda bantwana bam. Ngokulinganayo.